Yes, ibihe byiza ndetse n'umugoroba mwiza, nizere ko aho muri muguwe neza mu bice bitandukanye mugiye muherereyemo. Ni amakuru akomeye cyane ari kugarukaho hirya no hino ku butaka bw'uburasirazuba bw'igihugu cya Congo, mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari, hakurya y'inyanja ngari hose. Amakuru ni menshi cyane, ndaza guhera n'ubundi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Magingo aya ngaya harimo amakuru menshi. Harimo kuvugwa ko ingabo za SADC zishobora kuba zimwe zarihishe hano mu mujyi wa Goma, zikaba zitari zikiri mu bigo byazo. Magingo aya ngaya rero M23 iri kurwana no gushaka izi SADC zihishe muri uyu mujyi wa Goma. Intego bafite ngo ni ukudobya umutekano muri uyu mujyi wa Goma, kugira ngo basige icyasha cyangwa basige basize icyasha uyu mutwe wa M23. Ndetse magingo aya ngaya hari n'amakuru avuga ko ngo bashaka gufatanya n'abazalendo nabo bakishe muri uyu mujyi wa Goma, ngo bakaba batera ibitero bikomeye cyane mu mujyi wa Goma, bakaba bawambura uyu mutwe wa M23. Ni ama operation akomeye cyane ari gukorwa muri Kivu y'Amajyepfo n'iy'Amajyaruguru. M23 yongeye gukora mu matwi abazalendo ndetse n'ingabo z'u Burundi FDNB muri Kivu y'Amajyepfo, muri centre ya Bijabo. Aha ni mu birometero bigera kuri 27 ukinjira muri centre ya Minembwe. Ibintu birakomeye cyane, ndaza kubwira imirwano iri kubera muri ibi bice. Saha gusa ndibuze kukubwira imirwano iri, kuko no muri teritwari ya Walungu muri Kivu y'Amajyepfo naho ni mu birometero 18 byonyine uvuye mu mujyi wa Bukavu, hari kumvikana ibitero bikaze. Ndetse no mu mujyi wa Uvira rwagati ahitwa ku ndondo ya Bijombo, ibintu byakomeye cyane. Ku ndondo ya Rurambo ibintu birakomeye. Aha hose ni muri teritwari ya Uvira, ibintu byakomeye cyane. Urugamba ntabwo rworoshye n'aka na gato. Ndaza kandi kukubwira andi makuru akomeye cyane ari kugarukaho. Ndaza kandi kukubwira ko magingo ya ngaya hano mu gihugu cy'u Rwanda, urukiko rukuru ku wa kane tariki ya 19 Kamena 2025 nibwo rwasabye ubushinjacyaha kuburanisha umunyapolitike Ingabire Victoire, nyuma yo gusanga ashobora kuba afite ahahuriye n'umugambi wo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Uyu Ingabire Victoire yari yitabye urukiko kugira ngo rugire ibyo rumubaza ku byaha ashinjwa we n'ishyaka rye rero rya Darfa Umurinzi baregwa, birimo kuba ngo bashaka guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Ibi byose ndaje mbikubwire, ndetse n'ibindi bikomeje kugenda bigarukwaho. Ndakubwira ko hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, urukiko nyafurika rugiye gutangaza niba rufite ububasha bwo kuburanisha urubanza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarezemo u Rwanda. Kinshasa rero ndetse na Kigali ubushotoranyi burakomeje. Ndaza kandi kukubwira iby'amasezerano y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagiye gushyiraho umukono hariya i Washington DC. Harimo amasezerano menshi ndetse n'ibiri kugenda bigarukwaho bishobora kuba bitazashyirwa mu bikorwa, nyuma y'uko rero iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kitari kwemera ibyo kiri gusabwa, birimo no gureka gukorana n'umutwe w'iterabwoba FDLR ugizwe n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda 1994. Ibyo byose ndaza kubikubwira, nkubwire rero kuko aya masezerano akubiyemo ibintu byinshi, birimo uruganda rw'amashanyarazi, harimo rero kubungabunga parike hagati y'ibihugu byombi, harimo amasezerano yo gutunganya zahabu, harimo kandi umudugudu w'icyitegererezo wa Goma, harimo kandi ubushakashatsi ku kiyaga cya Kivu, harimo kandi no kuzahura ubukungu ndetse n'indi mishinga u Rwanda na Kongo bihuriyeho. Rero ndakubwira ibyo ibyagiye bitangazwa, ndetse hanamaze kuba hagaragazwa ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iramutse yemeye ibyo irimo kwemera cyangwa ibyo yasinyiye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, u Rwanda rwakongera gukorana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku kigero cya 90% mu bijyanye n'ubucuruzi ndetse n'ubuhahirane hagati y'ibihugu byombi. Ibyo byose n'ibindi nakubwiye, reka nze mbive imuzi n'umuzingo 5 kuri 5. Reka mbahereze ikaze n'abasabe gukora subscribe mwe mutarayikora, kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro tubategurira kuri uyu muyoboro 5 kuri 5. Reka munyemerere n'ubundi mpere kuri iyi nkuru ikomeye cyane
Igisirikare cy'u Rwanda RDF n'igisirikare cya Uganda UPDF bahuriye mu nama y'umutekano yabereye mu karere ka Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda. Yari inama igamije kwiga ku ishusho y'umutekano no gushaka ibisubizo by'ibibazo by'abaturiye imipaka no gukaza umutekano ku mipaka y'ibihugu byombi. Ni inama yatangiye ku ya 18 Kamena 2025, bikaba biteganyijwe ko iza kurangira kuri tariki 20 Kamena 2025. Uruhande rw'u Rwanda rwari ruhagarariwe n'umuyobozi wa diviziyo ya 5 muri gisirikare cy'u Rwanda RDF, Brigadier General Pascal Muhizi, mu gihe Uganda yayihagarariwe n'umuyobozi wa diviziyo ya 2 Major General Paul Muhanguzi. Iyi nama kandi yanitabiriwe n'umuyobozi ushinzwe ibya gisirikare muri ambasade y'u Rwanda muri Uganda, Colonel Emmanuel Luzindana, ndetse na Brigadier General Emmanuel Shilinga ushinzwe ibya gisirikare muri ambasade ya Uganda mu Rwanda. Ni ku nshuro ya 5 ingabo z'u Rwanda RDF ndetse n'igisirikare cya Uganda UPDF bahurira mu nama izwi nka Proximity Commander Meeting, igamije gusuzuma uko umutekano w'ibihugu uhagaze no gukemura ibibazo by'abaturage no gukomeza umutekano ku mupaka uhuza ibihugu byombi. Muri iyi nama impande zombi zagarutse kwishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro yafashwe mu nama iheruka, cyane cyane kurwanya ibikorwa binyuranyije n'amategeko ku mupaka w'ibihugu byombi no gukumira ibibazo bishya bishobora guhungabanya umutekano w'ibihugu byombi. Brigadier General Pascal Muhizi yashimiye intumwa z'igisirikare cya Uganda UPDF, avuga ko kwitabira iyi nama ari ikimenyetso gikomeye cy'ubufatanye bw'impande zombi. Brigadier General Muhizi yanagaragaje ko ubwitange bw'abayobozi b'ingabo zegereye ku mupaka bagira uruhare rukomeye mu kubungabunga umutekano w'akarere no guteza imbere ubufatanye. Yavuze ko kandi umutekano ku mupaka n'akarere muri rusange ari inshingano rusange, basaba rero ubufatanye buhoraho. Ati ibikorwa by'uruhande rumwe yongeyeho kandi ko RDF na UPDF berekanye ko guhuriza hamwe amakuru n'imikoranire y'ingabo biri gutanga umusaruro ushingiye ku kwizerana hagati y'ibihugu byombi. Brigadier General Paul Muhanguzi uhagarariye UPDF yashimiye RDF by'umwihariko Brigadier General Muhizi n'itsinda rye kubwo gushyigikira imikoranire, agaragaza ko izi nama zagiye zitanga umusaruro mu gusangira amakuru y'ubutasi no gutegura ibikorwa bya gisirikare bihuriweho no gushyira mu bikorwa gahunda zizamura imibereho myiza y'abaturage baturiye hafi y'umupaka. Yagize ati igihe cyose tugamije iterambere ry'abaturage bacu batuye ku mipaka, ati twizeye gukomeza gukurikiza icyerekezo cy'abakuru b'ibihugu bacu n'inama zitangwa n'abayobozi b'ingabo zacu. Izi ntumwa kandi za Uganda n'iz'u Rwanda zahuriye mu ruzinduko ku cyicaro gikuru ku cyicaro cy'akarere ka Nyagatare, aho zakiriwe n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu Matsiko Gonzagwe. Yashimiye kandi iyi nama, avuga ko ifasha gukemura ibibazo rusange byo ku mupaka no gushimangira ubufatanye bw'abaturage b'ibihugu byombi, cyane cyane mu iterambere ry'imibereho myiza yabo. Biteganyijwe ko rero izi ntumwa zizasura ingoro ndangamategeko yo kubohora igihugu iri ku murindi w'intwari mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda. Ni inama kandi yahuzaga nyine intumwa z'u Rwanda na RDF ndetse n'iza Uganda UPDF, igamije gusuzuma uko umutekano w'ibihugu byombi wifashe cyane cyane ku mupaka. Ibintu rero byagiye bigarukwaho na bamwe mu bayobozi batandukanye. Magingo aya rero byanashimishije impande zombi kuko ibiganiro byagenze neza ku buryo budakemangwaho. Reka munyemerere mpere ku kibuga cy'imirwano mu Bijabo, aho imirwano yongeye kubura mu buryo bukomeye cyane. Ni amakuru aturuka ku ndondo ya Bijombo muri teritwari ya Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Habaye imirwano ikomeye cyane yumvikanye mu rusaku rw'imbunda ziremereye cyane. Aha rero hongeye kubura imirwano mu Bijabo centre, ahazwi ari naho ngo hari icyicaro gikuru cya groupement ya Bijombo. Aha kandi ni naho hari ibirindiro bikomeye cyane by'ingabo za leta ya Congo FARDC, abazalendo, FDL ndetse n'ingabo z'u
Burundi ku mugoroba w'ejo ahagana ku isaha saa 11 z'umugoroba n'igice nibwo humvikanaga ibiturika kandi byumvikanaga umwanya utari muto. Amakuru atugeraho ava hano mu Bijabo aravuga ko FARDC n'abazalendo bahari bagabye ibitero bikomeye cyane mu birindiro bya Twirwaneho na M23. Nubwo amakuru avuga ko Twirwaneho ariyo yagabye iki gitero, gusa nta gihamya gifatika kiragaragara. Aya makuru kandi aravuga ko kugeza ubu ngubu nubwo humvikanaga urusaku rw'imbunda ziremereye cyane, kugeza ubu ntabwo rukiri kumvikana usibye urusaku rw'imbunda ntoya. Kandi magingo ya ngaya ibi bitero bikomeje kugabwa hano Bijabo biri kugabwa n'ingabo z'u Burundi bashaka kwisubiza centre ya Minembwe. Rero bisanzwe bizwi ko FARDC, ingabo z'u Burundi ndetse n'aba FDLR n'abazalendo bajya bashaka kwigarurira iyi centre ya Minembwe kuko ni kimwe mu gice gikomeye cyane hano muri teritwari ya Fizi. Rero ingabo z'u Burundi bo bafite ibirindiro ahitwa ku Ndondo ya Bijombo, ni muri teritwari ya Uvira, ndetse niho bari no guturuka bakagaba ibitero mu misozi y'Umulenge muri Kivu y'Amajyepfo. Kimwe cyo rero Twirwaneho na M23 nibo bari kugenzura ibice byinshi nka Bijabo n'utundi duce twa hafi y'iri shyamba rya Bijabo centre ndetse n'ahandi hatandukanye. Magingo yanga kandi Umurundi nawe akomeje kugenda agaragaza ko ashaka kwirukana M23 mu buryo bukomeye cyane. Ni ibitero bikomeje kugenda bitera ubwoba abaturage benshi kuko bari guhunga berekeza mu bice bitekanye, ndetse ingabo z'u Burundi zifite intego zo kwirukana M23 na Twirwaneho ahitwa mu Minembwe. Bikubiye rero mu butumwa twagiye dushyikirizwa n'umwe mu barwanyi ba Twirwaneho, atubwira ko aka gace ka Minembwe kongeye kurangwamo ibitero, nk'uko bizwi ko hano mu Minembwe ari imwe muri komine yo muri Kivu y'Amajyepfo irebwa n'ihuriro cyangwa iri kugenzurwa n'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo M23. Iki gice cya Minembwe Twirwaneho yagifashe tariki ya 21 Gashyantare 2025, hari nyuma y'uko General Rukunda Michel uzwi ku izina rya Makanika yari amaze iminsi atabarutse nyuma yo kugabwaho igitero cya drone y'ingabo za leta ya Congo FARDC kigasiga kimwishe. Uyu General Makanika niwe wahoze ari umuyobozi wa Twirwaneho kuva muri 2019 kugeza atabarutse mu mwaka wa 2025. Kuri ubu umutwe wa Twirwaneho na M23 uyoboye igice cyose cyangwa uri kugenzura igice cyose cya Mikenke ndetse na Minembwe. Kuri ubu Twirwaneho iyobowe na Brigadier General Charles Sematama uzwi nk'intare batinya hariya mu Minembwe. Ubutumwa bugufi rero twahawe buragira buti: mu gitondo cyo kuwa gatanu tariki ya 20 Kamena 2025 nibwo umwanzi yaturutse kwa Mulima agiye gutera mu nkengero za Minembwe centre. Biravugwa ko rero yateye no mu gace ka Mukoko. Aka gace ka Mukoko ni agace gaherereye mu burasirazuba bwa ino komine ya Minembwe, ikaba kandi ari igice kimwe gikomeye cyane muri ino centre. Ni igice gituwe n'Ababembe ndetse n'Abanyamulenge benshi. Ibi bitero biravugwa ko bije bikurikira uruhare ingabo za leta ya Congo FARDC zagize mu bindi bitero bagabye mu minsi ishize ahitwa Rugezi n'ahitwa Nyaruhinga. Nyamara byose umutwe wa M23 na Twirwaneho babisubije inyuma. Hari n'andi makuru avuga ko FARDC itakirwana ahubwo yafashe imbunda ziremereye n'amasasu zibishyikiriza ingabo z'u Burundi n'abazalendo ndetse n'aba FDLR, bityo akaba ari bo bari kugaba ibitero mu Banyamulenge kuri umutwe wa Twirwaneho na M23. Kimwe cyo ntabwo bizwi neza ko ingabo z'u Burundi zirigera zifasha abazalendo na FARDC kuko kuva zabafasha kurwanya imitwe yombi ibarizwa muri Alliance Fleuve Congo M23 na Twirwaneho mu mpera z'umwaka wa 2022 nta gace na kamwe barigera bafata, ndetse ngo bakambura uyu mutwe wa M23. Ikizwi nuko intambara bagiye barwana zose habe muri Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo bazikubitiwemo bikarangira basubijwe inyuma ndetse bagakizwa n'amaguru. Ni imirwano yagiye isiga n'ubundi M23 ifashe ibice byinshi abe muri Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo kuko yabafatanya umujyi mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma, ibafata n'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyepfo Bukavu, ndetse ikaba yarafashe na Kamanyola, igafata Nyangezi n'ibindi bice bikomeye cyane hano muri Sud Kivu ndetse no muri Nord Kivu.
reka munyemerere n'ubundi mve aho ngaho nerekeze ku rukiko nyafurika rugiye gutangaza ko rwatangaje ko rero rufite ububasha bwo kuburanisha urubanza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarezemo u Rwanda. Umwanditsi w'urukiko nyafurika n'uburenganzira bwa muntu n'abaturage AFCHR yohereje ibaruwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda abamenyesha ko icyemezo cy'ububasha bwarwo bwo kwemererwa mu rubanza rw'ibihugu byombi biteganyijwe tariki ya 26 Kamena 2025. U Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biraregwa ubushotoranyi, gusahura, ubwicanyi bukorewe ku butaka bwayo imyaka 30 ishize. Uru rubanza rero rwakiriwe muri Gashyantare uyu mwaka ushize i Arusha muri Tanzania. Ibaruwa y'urukiko iragira iti Jerefie arabamenyesha ko mu rubanza rwavuzwe haruguru urukiko ruzatanga icyemezo cy'ububasha bwo kwemererwa mu ruhame tariki ya 26 Kamena 2025 guhera saa 4 za mu gitondo ku isaha ya Arusha muri Tanzania ya GMT +3 ku cyicaro gikuru cya Arusha muri Repubulika yunze ubumwe muri Repubulika yunze ubumwe ya Tanzania. Nyuma yo guhamagara hagati y'impande zombi tariki ya 12 na 13 Gashyantare 2025 imbere y'urukiko mu bijyanye n'ububasha bw'urukiko bwo kuburanisha mu rubanza, uru rukiko rero rwafashe iki cyemezo bajya gusuzuma aho Kinshasa na Kigali mu minsi 8 bari baherereye muri ibi bihugu, ndetse kugira ngo barebere hamwe icyemezo cy'ububasha bwo kuburanisha uru rubanza. Mu gihe cy'iburanisha abanyamategeko b'u Rwanda kimwe no mu munsi wa mbere w'urubanza batanze ingingo zerekana impamvu ikirego cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kidakwiye kwakirwa. Bagaragaza ko kuregwa mu rukiko bidakwiye bitewe n'uko izindi nzira zatangwa n'inzego z'akarere ndetse n'amahanga zitangiye gukoreshwa. Kigali cyangwa u Rwanda rwavuze ko icyifuzo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishingiye ahanini ku makuru yatangajwe mu binyamakuru, bityo bikaba byateshwa agaciro kwizerwa cyangwa bikareka guhabwa agaciro. Ubwunganizi bw'u Rwanda bwasabye kandi urukiko guhagarika imirimo mu gihe hagitegerejwe icyemezo cy'urukiko rw'ubutabera rwa EAC mu rundi rubanza rwahuje ibihugu byombi. Uruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwo ruvuga ko rwashingiye ku bimenyetso by'ibyaha byakozwe n'u Rwanda ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abunganizi ba Kongo kandi babajije urukiko barugaragariza ishusho yatanga ndetse igaragaza ko u Rwanda ari rwo rwashotoye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikintu ati urumva ni Sadek. Abanyarwanda bari kubona ukuntu Ritiko ziri gutwara aba bagabo. Yego, Umva amagambo babivugira ngaho. Tera icyumvirizo. Batariko ziri kwihuta. yego, Yaje kumbarira isuni zingahe. Umenyere tumizinga ni Ritiko kabisa zuza abasirikare. Ku yindi nshuro rero hatashye izindi ngabo za Sadek. Biravugwa ko ngiye nkunda kumva abanyarwanda uburyo baba baganira kuri izi ngabo zatsinzwe za Sadek iyo ziri gutaha zica muri ya mihanda ya Rubavu. yego, Zerekeza hariya ku Rubavu, Musanze, Kigali, Yego. Kigali, Rusumo. Yego, sinzi niba wumva urusaku abaturage uburyo bari kuzikomera. Nabo barabizi neza uburyo zataye baba. Yego, Niyo bajya ko ukabona rwose batashye bitari official bitazwi. Tujya kumva twumva ngo basohotse mu bambiro binjiye mu modoka batashye ngo bambutse umupaka. Byarahishwe. Icyo nshaka kubwira abantu bacu kuri iyi nkuru. yego, ku munsi w'ejo Yego. twagiye tubona ingabo nyinshi za Sadek ziva hano mu burasirazuba bwa Kongo, bisa nkaho cyaba ari n'icyiciro cya nyuma cy'abasirikare. Kwa gatatu w'iki cyumweru. Yego, niko byabaye ku munsi izi ngabo zatashye n'icyiciro cya Yego. kane rero cya gatatu cya kane. magingo ya ni icyiciro cya kane.
icya kabiri n'icya gatatu byarahishwe. icya kabiri n'icya gatatu byarahishwe. Twaherutse dutangaza ko hari abasirikare barenga 700 ba SADC batashye banyuze ku butaka bw'u Rwanda. Yego. Byo byaranditswe n'ibinyamakuru bitandukanye. Kuko magingo aya dutungurwa nuko bukeye bwaho haciye iminsi 2 twumva ngo muri Afurika y'Epfo abasirikare 240 n'abangahe ngo bagezeyo bari kuvuga amahano y'Inventura yabakoreye nuko byabagerekeye hariya ku mirongo y'urugamba mu burasirazuba bwa Kongo batanga ubuhamya di Pretoria. Yego. Twatunguwe rero no kumva ibyatangajwe na Monowabisi Jacob n'umugaba mukuru w'ingabo za Afurika y'Epfo. Yego. Avuga ati rwose twacyuye ingabo ariko imibare imaze gutumbagira. Rero magingo aya yego hari hatangajwe 2,200 2,200 kandi inkuru twabwiye twebwe ubwacu yitari y'abasirikare hari icyo gihe hari hatashye 700 bonyine 700 byari tariki zinga niyo nibuka neza 12 yego. Ikiriho nuko kugeza ubu ngubu nubwo ibyiciro bibiri byahishwe ariko ntabwo abasirikare batashye bari munsi y'icyiciro cya mbere. Yego. Bisa nkaho byari uniform kuko mbona hatashye ku cyiciro cya mbere abasirikare 700. Biravugwa ko ku cyiciro cya kabiri naho hatashye 700. Yego. N'icyiciro cya gatatu. Yego. Rero ku munsi w'ejo kuwa gatatu hatashye ikindi cyiciro cya kane. Nacyo biravugwa ko cyari kigizwe n'abasirikare barenga 700. Yego. Ariko batarenze 1,000. Yego. Magingo anga rero tubaze twebwe tugenekereje n'ubwo imibare itarajya hagaragara. Amakuru hari nuko byibuze SADC abagera ku 3,000 nibo bamaze kuva hano mu burasirazuba bwa Kongo. Yego. Rero n'ubundi ku munsi w'ejo havuye hano mu mujyi wa Goma bisi ziri hagati y'10 na 14. Yego. Zinyuranye na hano Rubavu Musanze Kigali Rusumo. Yego. Rero uko SADC n'ubundi igenda itangaza amakuru y'uko izi ngabo zabo ziri gutaha ndetse n'uburyo ziri kugera hariya i Pretoria muri Malawi ndetse na Tanzania. Biri kugaragara ko SADC bashobora kuba noneho bashize kuko tuzi ko hariyo ingabo zigera ku zari zirenze 3,000 si ntabwo zirenze. Okay, ubwo rero iki cyaba ari icyiciro cya nyuma. Turaza kumenya ngo se hatashye ari bangahe. Yego. Situation imeze ite ubundi mu gutaha byageje kugenda bite kuko nabo ntabwo baza gutinda hariya Cato bareta bagezwa iwabo abajya muri Malawi bagereyo deje bagezwe Cato n'ubundi. Yego. Ubwo rero biravuga ko aba basohotse mu kigo cya gisirikare cya Mubambiro mu masaha ya 3 z'igitondo. Urumva? Aho zari zicumbitse kuva umutwe wa M23 wafata uyu mujyi wa Goma. Ngiki kimwaroro cya SADC nguko gutaha nguko kumwaragurika. Nta wigeze ari ifoto, nta wigeze mu by'ukuri agaragaza ko yishimiye gutaha. Wagira ngo batashye batabishaka. Kubera igisebo nicyo cyose rwose. Ariko n'ubundi gusaba ko aba bijyanye no kuba baragiye bagaragaza ko batashakaga guca ku butaka bw'u Rwanda. Yego. Ahubwo byabaye nyine nko kuba nyine ibyemeranyijweho byararangiye. Yego. Bitagezweho kuko bari bemeranyije na M23 ko bazanyura ku kibuga cy'indege cya Goma. Biza kurangira bidashobotse. SADC hitamo noneho igishoboka. Ibyo bashakaga byaranze bahitamo ibibakundiye. Byari uguca ku butaka bw'u Rwanda. Okay. Hanyuma rero ikindi dukomozaho reka twinjire muri iyi ngingo y'imyaka 3. Abantu bacu babyumve turagerageza kuhina kuko ni birebire. U Rwanda na Kongo imyaka 3 irihiritse bidacana uwaka. Tubabwire niyo mu mishinga yadindiye. Reka tubabwire. Bwana Nsanzimfura Jarimar uteze amatwi ngo wumve iyi myaka 3 ibyo u Rwanda rwahombye ndetse na Kongo. Ndakumva cyane. Uburyo umwana wazambye hagapfa byinshi. Na article ndende rwose. Imishinga yahuzaga ibihugu byombi kadindira. Na article ndende mbona. Uzi ibintu byabaye. Mu myaka 3 ishize u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byari bifitanye umubano mwiza wari ushingiye ku bufatanye mu rwego rw'ubukungu. Yego. Koroshya ubuhahirane n'imigenderanire. Kubungabunga ibidukikije no guteza imbere ibikorwa remezo. Yego. Ariko amakimbirane ashingiye ku mutekano yavutse hagati y'ibi bihugu mu ntangiriro z'umwaka wa 2022 yatumye imwe mu mishinga byari bifitanye ihagarara indi iradindira. Mu mishinga yadindiye harimo kubaka uruganda runini rw'amashanyarazi rw'ubu ndetse ubufatanye mu kubungabunga parike
wo gutunganya amabuye y'agaciro, ubushakashatsi buhuriweho mu kiyaga cya Kivu ndetse no kubaka umudugudu w'icyitegererezo wa Goma. Icyo gihe rero Yego. harimo n'umushinga w'uruganda rw'amashanyarazi, ni umwe mu mishinga ikomeye yadindijwe n'aya makimbirane wagarukagaho, n'umushinga wo kubaka uruganda rugari rutunganya umuriro w'amashanyarazi rwa Rusizi ya gatatu, ari nabwo Amerika ishaka ko nibasinya amasezerano y'amahoro bizahita bishyirwa mu bikorwa. Urugomero ruhuriweho n'u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Muri 2016 ibi bihugu byanemeranyije kubyaza umusaruro umugezi wa Rusizi cyangwa se Ruzizi. Yego. Bihuriyeho. Yego. Rero bari bapanze ko bahubaka uruganda rufite ubushobozi bwo gutanga megawati byibuze 147 z'umuriro w'amashanyarazi, niba nibuka neza. Yego, uyu mushinga wari ufite agaciro ka miliyoni 450 z'amadolari y'Amerika, watewe inkunga na Banki y'Isi, Umuryango w'Ibihugu by'Ubumwe bw'Uburayi, Banki Nyafurika itsura amajyambere AFDB. Yego. Byari byitezwe ko uzarangira muri 2024 ariko wagiye udindira bitewe n'amakimbirane ibihugu by'ibituranyi byagiye bigirana, yanatumye habaho ubufatanye bukwiye. Yego, imirimo yo kubaka uru rugomero izarangira itwaye miliyoni 800 z'amadolari y'Amerika mu ntangiriro z'ukwezi. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Jimmy Gasore yararusuye avuga ko imirimo izatangira mu gihe cya vuba. Ibi bihugu ko ari bitatu, Rwanda, Uburundi na Kongo, ngo bizatanga amafaranga angana ndetse n'amashanyarazi azaboneka bizayagabana mu buryo bungana. Bivuze ko rero buri gihugu kizishyura arenga miliyoni 266 z'amadolari y'Amerika, kizajya gihabwa umuriro ungana na megawati 68.6 ku ijana. Biteganyijwe ko imirimo yo kubaka uru rugomero izatangira muri Mutarama umwaka utaha, ukarangira mu mwaka wa 2030 utwaye arenga miliyoni 800 z'amadolari y'Amerika. Yego, undi mushinga wari uwo kubungabunga parike. Muri 2014 nibwo intumwa z'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Uganda zahuriye mu nama yari igamije gushyiraho ingamba zo kurinda umutekano wa parike zihuriyeho ruherereye mu ruhererekane rw'imisozi ya Virunga n'inkengero zazo. Yego, muri iyi nama hafashwe ingamba zo gukumira ba rushimusi muri parike n'imitwe yitwaje intwaro iteza umutekano muke mu karere nka FDLR yashinzwe n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda 1994. Hagiye habaho inama zateguwe n'ihuriro rya GVTC, yego, cyangwa se Greater Virunga Transboundary Collaboration, zigamije kunoza ubufatanye mu bukangurambaga. Izi parike rero bwana Nsanzimfura zifite ubuso bwa kilometero kare by'ibihumbi 7,700, gusa amakimbirane yaje kubakoma mu nkokora. Yego, byagezeho rero mu Kwakira 2022 leta ya Kongo ishinja u Rwanda kuyibira ingagi n'inkende. Urabyibuka byateje saga bati u Rwanda uretse n'amabuye badukiriye n'inkende n'ingagi. Gusa icyo gihe yego, ambasaderi warwo wungirije muri Loni witwa Robert Kayinamura, yego, bazina yagiye abasubiza kenshi, avuga ko ngo ari imyumvire ya gikoroni. Ambasaderi rero Kayinamura yagize ati mu myaka 28 gusa ishize u Rwanda rushinjwa ibirego buri munsi. Ati iyo nta mazi ahari ni u Rwanda, ngo nta mashanyarazi ni u Rwanda, nta mihanda ni u Rwanda. Ati ni imyumvire y'ubukoroni dukeneye kurenga. Ati dukeneye kurenga iyo myumvire kabisa tukajya mu buryo bwo kwishakaho ibisubizo bikemura ibibazo. Yego, undi mushinga rero ari nawo ukomeye. Yego, harimo amasezerano yo gutunganya zahabu. Aya basi, gutunganya zahabu. Ese wari uzi ko amasezerano y'Idoha harimo na gahunda yo kuba y'agaciro yatunganyirizwa mu gihugu cy'u Rwanda? N'ubundi niko bimeze. Kuko Kongo urabizi kungaye ku bwoko bwinshi bw'amabuye y'agaciro, ariko kuva mu gihe cy'ubukoroni abyazwa umusaruro cyane n'abanyamahanga bitewe n'uko idafite inganda zo kuyatunganya mu rwego rwo kuba yakongererwa agaciro. Ubwo rero bitewe n'uko u Rwanda rufite uruganda rwa Gasabo Gold Refinery rutunganya zahabu, ibihugu byombi byarangiriye cyangwa se byaraganiriye byemeranya ko iri buye ry'agaciro rizajya ritunganyirizwa i Kigali kugira ngo inyungu Kongo ikuramo cyangwa se rikuramo
ziyongere. Muri Kamena 2021 ibihugu byombi byagiranye amasezerano yo gutunganya ndetse no gucuruza zahabu yari gushyirwa mu bikorwa n'ikigo cya leta ya Congo cyitwa Sakima cyangwa se amagambo arambuye ni Societe Orifere du Kivu et du Maniema na Adita Limited yo mu Rwanda. Ubwo abarwanyi ba M23 bari bamaze gufata umujyi wa Bunagana muri Kamena umwaka wa 2022, leta ya Kongo yahagaritse ayo masezerano ishinja u Rwanda gufasha uyu mutwe witwaje intwaro, gusa rwo rwarabihakanye. Yego, undi mushinga wari uwo gukora umudugudu w'icyitegererezo wa Goma, ni umushinga cyane cyane mu majyaruguru yawo washegeshwe bikomeye n'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo muri Gicurasi umwaka wa 2021. Byasenye inzu zirenga 1000 muri teritwari ya Nyiragongo. Iki cyari ikimenyetso rero cy'ubucuti n'ubuvandimwe Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yasuye Nyiragongo nyuma yo kureba uburyo abaturage bashengushwe n'iki kiza, abasezeranya kububakira umudugudu w'icyitegererezo umeze neza nk'uwa Kinigi mu karere ka Musanze mu Rwanda. Ni ibiganiro byarabaye. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo inohereza intumwa zayo mu karere ka Musanze kugira ngo barebe uyu mudugudu w'icyitegererezo wa Kinigi uko umeze. Rero ati byemezwe ko nyine ngo ibikoresho bizawubaka ngo birimo amatafari n'ibindi bizava mu Rwanda. Abayobozi basubiye iwabo banyuzwe icyo gihe. Yego, byari binateganyijwe ko uyu mudugudu uzatahwa tariki ya 4 Nyakanga 2022 ku munsi rero wo kuyibohora, ugatwara amafaranga arenga miliyari 26 z'amafaranga y'u Rwanda nk'ayakoreshejwe kuwa Kinigi. Gusa icyo gihe cyageze umubano warazambye. Yego, imambo zari zaramaze gushingwa mu kibaya cya Nyiragongo ahangaha rwose mu burasirazuba bw'igihugu cya Kongo cyagombaga kubakwamo uyu mudugudu. Ibibanza nabyo byari byarakaswe, hari kubakwa amagorofa yo guturamo ndetse n'ibikorwa remezo birimo ivuriro ndetse n'amashuri. Yego, undi mushinga harimo ubushakashatsi mu kiyaga cya Kivu. Kabisa, gufatanya ubushakashatsi mu kiyaga cya Kivu, gukora ibikorwa by'ubushakashatsi. Muri Mata 2017 u Rwanda na Kongo bwarasanze fura byagiranye amasezerano y'ubufatanye mu gushakisha peteroli mu kiyaga cya Kivu, hashingiwe ku biganiro abakuru b'ibihugu bagiranye ubwo bahuraga mu mwaka wa 2016. Byari byitezwe ko ayo masezerano azafasha ibihugu byombi kumenya uduce peteroli iherereyemo kuri iki kiyaga, ingano yayo ndetse n'uburyo ishobora kubyazwa umusaruro. Nyuma yaho M23 ifashe Bunagana, leta ya Kongo yafashe icyemezo cyo guhagarika amasezerano y'ubufatanye yagiranye n'u Rwanda irushinja kuyitera. Hanyuma u Rwanda rwiyemeje gukomeza rwonyine ubushakashatsi mu gice cyarwo cy'ikibaya cya Kivu, ndetse bwanatangiye gutanga umusaruro kuko muri Mutarama uyu mwaka wa 2025 rwemeje ko rwabonye uduce 13 dushobora kuba turimo peteroli. Magingo ngaya rero ubushakashatsi bwababaje leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Minisitiri w'intebe wayo Judith Suminwa Tuluka ategeka Minisitiri w'umutungo kamere witwa Aime Sakombi yego gusaba iki kigo cy'u Rwanda gishinzwe mine na peterole na gaze RMB ibisobanuro kuri utu duce twabonetse mu kiyaga cya Kivu. Yego, noneho rero haba hari icyizere cyo gusubukura imwe mu mishinga, ni ikibazwa. Kuva rero muri 2022 u Rwanda na Kongo byahuriye mu biganiro byayobowe n'abahuza barimo Angola, byari bigamije gufasha ibi bihugu kongera kubana neza, ariko kugeza mu mpera za 2024 icyizere cyo kugera ku musaruro mwiza cyari cyaramaze gukendera. Muri Werurwe 2025 nibwo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na Perezida Felix Antoine Tshisekedi baherukaga muri Nzeri 2022 ubwo bari i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bahujwe na Katari, bemeranya ko hakomeza ibiganiro bigamije gukemura amakimbirane ari hagati y'ibihugu byombi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zatangiye guhuza u Rwanda na Kongo muri Mata, zifasha ibihugu gushyira umukono ku masezerano y'amahame ngenderwaho aganisha ku mahoro ashobora gufasha ibihugu kongera kubana neza.
byitezwe ko mu gihe umubano w'u Rwanda na Kongo wazahuka bazasubukura iyi mishinga yose twagiye tugarukaho haruguru, yego ndetse harimo ikizabanza gukorwa ngo ni uru rugomero rwa Rusizi ya gatatu no kubungabunga parike no gutunganya amabuye y'agaciro ya zahabu. Iki kintu kizaherwaho byumvikana mu bigaragara ni byinshi. Ni byinshi kabisa, byinshi byagiye bigarukwaho rwose. Iyi mishinga ni myinshi kuko u Rwanda na Kongo, buriya u Rwanda ibicuruzwa byose u Rwanda rwohereza mu mahanga 90% bigezwa cyangwa byoherezwa ku butaka bwa Kongo. Hari imishinga itandukanye batanagarutse aha ngaha, ubucuruzi bwambukiranya imipaka ntabwo ku baturage kuko bwo buracyakora deje, ariko mu gihe cy'intambara mu by'ukuri bwagiye bukabwa mu nkokora. Imigenderanire ntabwo imipaka yafunzwe, ariko habayeho kutizera umutekano, bamwe barikupa, ntabwo byabura ingaruka byagize. Kandi ubwo icyo gihe nta nubwo u Rwanda na Kongo, yaba Abanyarwanda yaba Abanyekongo, ntawasabwaga visa cyangwa se ntawasabwaga pasiporo, ni uguhabwa jeto gusa. Kugera ku mupaka bakaguha jeto ugakomeza ubucuruzi bwawe nta nkomyi. Rero byagiye bikomwa mu nkokora, twagiye tunagira abaturage bagiye bagira ubwoba bavuga ati ubundi se buriya ntibirangiye. Ariko gufunga imipaka byo Tshisekedi yabaye imfura ntiyabikora, ntabwo yabaye nka Perezida Ndayishimiye. Yego, hanyuma indi nkuru twakwinjiramo rero ni raporo ya Human Rights Watch. Raporo ikomeye cyane, mbona ishinja M23 ntibagihwema gushinja M23 gukora ibyaha bitandukanye. Ndabona amagingo ngo baranayishinja kwimurira abanyekongo mu Rwanda ku gahato. Reka tubikomozeho. Muri raporo yatangajwe kuri wa gatatu, ni raporo ndende, wa muntu we basigaye bashinja M23 ibintu byinshi, ngo kandi wibuka ko nta byumweru bibiciye wabasohoye raporo ishinja M23 guhonyora uburenganzira bwa muntu. Muri iyi raporo yatangajwe kuri wa gatatu tariki 18 Kamena, itangazwa n'umuryango Human Rights Watch. Ubuyobozi bwa M23 AFC bukorera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo burashinjwa kwirukanira ku gahato abaturage ba Kongo mu Rwanda bwitwaje intwaro, ngo bwitwaje gucyura ku bushake abenegihugu b'u Rwanda. Uyu muryango uvuga ko iki gikorwa kibasiye abantu barenga 1,500 mu minsi yashize, kigize ibyaha by'intambara. Human Rights Watch nk'uko ibitangaza, abantu benshi birukanywe mu mudugudu wa Karenge muri teritwari ya Masisi, ahari hazwi nk'indiri ya FDLR, ariko ngo ntabwo bose bakomoka mu Rwanda, bitandukanye n'ibyo M23 ivuga, ahubwo bamwe ngo ni abenegihugu ba Kongo bibeshyweho ko ari abanyamahanga. Noneho iperereza ryakozwe na Human Rights Watch bivuga ko byerekana ko abo bantu bateranirijwe Isake, ngo bimurirwa i Goma, hanyuma bashyirwa ku rutonde kugira ngo berekeze mu Rwanda badahawe amahirwe yo kuburana kwirukanwa ryabo. Umushakashatsi muri Human Rights Watch yitwa Clément de Montjoie abisobanura agira ati, ikarita yabo y'itora akenshi niyo yonyine ibaranga yatwitswe n'abayobozi ba AFC M23 bashinja gukoresha inyandiko mpimbano. Kuri Human Rights Watch rero ibyo bikorwa binyuranyije n'amasezerano mpuzamahanga yerekeye uburenganzira bwa muntu n'amategeko agenga ikiremwa muntu cyangwa se amategeko arengera ikiremwa muntu. Clémentine de Montjoie agira ati, byaba bireba abaturage ba Kongo cyangwa impunzi z'abanyarwanda. Kwimura abaturage ku gahato ni ukurenga ku mategeko mpuzamahanga, ndetse rimwe na rimwe akaba ari icyaha cy'intambara. Uyu muryango utegamiye kuri leta ugaragaza kandi uruhare rwa UNHCR, aho ngo abakozi bayo batanze inkunga y'ibikoresho byo kwimura abantu batabishaka. Umushakashatsi ati, UNHCR ifite inshingano zo gukemura umwirondoro n'ubushake bw'abaturage barebwa no gutaha, icyakora ibyo ntibyakozwe neza muri iyi dosiye. Human Rights Watch itanga urugero rw'uwitwa Melance Maniraguha Ndikubwimana yumvise mu kiganiro ajyanye na TV5 Monde ku itariki ya 20 Gicurasi uyu mwaka. Uyu yagize ati, nta muntu n'umwe nzi hano, ndi umunyekongo ndashaka gutaha. Raporo ivuga ko kuva muri Gicurasi
France 2025 M23 yakoze ubukangurambaga bukomeye bwo gutahuka ku baturage bavuga ko ari abanyarwanda cyane cyane bavuga cyane cyane ngo bwibasiye abahutu b'abanyekongo bamwe ngo bashinjwe babeshyerwa kuba abanyamuryango cyangwa se abaterankunga ba FDLR cyangwa se ko bafite imitekerereze y'itsembabwoko birukanwa nta bimenyetso cyangwa se ngo bitanyuze mu nzira ikwiye. Human Rights Watch kandi ikaba isaba iperereza ryigenga kandi irasaba amahanga kwamagana byimazeyo ibyo bikorwa ngibyo bikubiye muri raporo ya Human Rights Watch 23 nitarifa nigasubiza turanga tuze kwabwira ikiza kubivugaho. Yego, tunyerekeye ku kibuga cy'imirwano. Ku kibuga cy'imirwano nyemerera dukomoze ku makuru ari guturuka muri teritwari ya Warika ku munsi wo kuwa tariki 14 ni kuwa kabiri tariki 17 habaye imirwano ikomeye cyane. Tubwire byaje kugenda bite teritwari yahe, byaje kurangira bite se, ninde washoje intambara, byaje gukoraho? Mbona byari no mu mvura rwose. Yego, ahangaha ni mu gace ka Buhimba. M23 yarasanye bikomeye cyane amasaha agera kuri 4 n'abazalendo. Ni imirwano ikomeye yabaye rero yongeye no gusiga M23 ngirasha ibirindiro by'abazalendo birashye birakongoka. Ibi byabereye mu gace ka Buhimba gaherereye muri groupement ya Kisimba muri teritwari ya Warikare muri Kivu y'Amajyaruguru. Mu minsi ishize M23 urabyuka ko yari igaruriye aka gace ariko iza kukavamo ku ya 15 Kamena. Abazalendo rero kugeza ubu ngubu babarizwaga muri kano gace nyuma yo kumenya ko ingabo za M23 ngo zihari, bayabangiye ingata bariruka bati ibirindiro byabo bahungira ku musozi wa Kasopo. Amakuru aturuka muri aka gace muri Warikare, yego, amakuru aturuka muri aka gace aravuga ko nyuma yo kumenya ko abazalendo bagarutse muri aka gace ka Buhimba, M23 ngo yari iri mu mudugudu wa Rusamambu. Ahangaha ni hafi yafashe. Yego, aha ni hafi nyine n'ubundi yaho Rusamambu si hafi ya Kasopo se? Ni hafi ya Kasopo n'ubundi ahabarizwaga abazalendo. Yego, magingo yanga rero gusa amakuru aravuga ko abazalendo basubijwe inyuma ngo bagarutse ahitwa Buhimba. Naho bahakubitiwe ariko kuko amakuru atangwa babakurikiye noneho babakurikiye bakubita. Amakuru atangwa n'abayobozi gakondo muri ibi bice aravuga ko imirwano kandi impande zombi zongeye kurasana bikomeye cyane amasaha agera kuri 4 binasiga M23 yigaruye aka gace ka Buhimba, ariko ngo umuzalendo yaguye hano ku buryo bukomeye. Ngo yahakubitiwe rwose, havuzwe abazalendo 63. Ese koko nibyo? Ni imibare ivugwa ariko n'ubundi abazalendo ni macuri 36 bahakubitiwe. Uze kumbwira nk'uwo mubare hanyuma umbwire mu bindi bice bazarwana ari banga. Banza abazalendo ari benshi, abazalendo ariko ntibashira, ni benshi cyane. Aho ni muri Warikare muri Kivu y'Amajyepfo. M23 yabohoje akandi gace, urumva ni ubuce. Yego, abarwanyi bakoze operation baboza akandi gace ko muri teritwari ya Walungu uri muri Kivu y'Amajyepfo. Ahubwo byakozwe kwa kabiri. Umunsi wo kwa kabiri wabaye umunsi wo kubaza cyane kwa Risho ni ku buryo bukomeye. Byari tariki 17 Kamena nibwo abasirikare bo muri iri huriro rya AFC M23 rirwanya ubutegetsi bw'Kinshasa ryafashe agace ka Bwenda. Nubwo ko aka gace ka Bwenda umutwe wa M23 wakigaruriye ku munsi wo kwa kabiri kabarirwa muri groupement ya Karongo ho muri teritwari ya Walungu. Mu busanzwe aka gace mu by'ukuri aka gace ka groupement ka Bwenda groupement gaherereyemo iri mu ntera ngufu uvuye muri centre ya Nyangezi. Iyi Nyangezi rero yo nawo urabizi. urumva ibyo M23 iri gutegura simbivuze nzabivoma. Iyo uyu mutwe wabohoje nyine Nyangezi mu mpera z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka, hari nyuma yaho kandi wari umaze gufata umujyi wa Bukavu nawo wafashe ku 16 Gashyantare. Ibirwano no gufata Bwenda rero yabaye amasaha ya kare cyane yo kwa kabiri. Urumva barahanganye bikomeye, abazalendo bahasiga ubuzima atari bake. Hanyuma
Ibyo byanatumye rero abatuye hafi aho bahungira mu bindi bice bitekanye nk'uko amakuru akomeza abivuga. Bwenda ifashwe mu gihe uyu mutwe umaze kwigarura ibice byinshi byo muri teritwari ya Walungu, kuko mu minsi ishize rwose kandi mike wafashe umujyi wa Kaziba, wa Ruwinja n'utundi duce duherereye hafi aho ngaho muri Walungu, harimo kandi n'imwe mu misozi igabanya teritwari ya Walungu, Uvira ndetse na Mwenga. Twihuta cyane, ikindi kiri kuvugwa ni ituze riri muri teritwari ya Kabare, ni muri Kivu y'Amajyepfo. Yavugiye mu mpine, hasigaye mu by'ukuri turebera hamwe n'andi makuru. Magingo nga uko ibintu byifashe hano muri Kabare, nuko nta mirwano ihari, ariko abaturage bongeye guhumeka nyuma y'imirwano yari imaze iminsi igera kuri 3 ihuza abazalendo ndetse n'ingabo z'u Burundi FDNB aha muri Kabare, n'ubundi ni hafi y'ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kavumu. Nubwo rero hari ituze, gusa abaturage bafite ubwoba bw'uko imirwano ishobora kongera kubagwa hejuru. Imihanda rero kugeza ubu ngubu ngirimo abantu bagera kuri bake, ibikorwa by'ubucuruzi n'ubwikorezi bikaba bikomeje kugenda neza, ariko ngo biri kugenda gahoro gahoro. Abaturage rero bari no gusubira mu mirimo yabo, kuko no ku munsi w'ejo bagiye bagaragaza ko rwose nta mpungenge bafite, ariko bagaragaza ko isaha ku isaha bashobora kwisanga n'ubundi bongeye kuraswaho. Rero abanyeshuri nabo bongeye gusubukura amasomo yabo, ariko ubwoba ni bwose kuko hari n'ibigo bitarafungura, kuko magingo aya ngaya ihungabana ngo ryaturutse ku masasu yavugiye hano muri aka gace hafi y'aya mashuri. Ibi byanatumye amwe mu mashuri afunga, kuko amwe yaranarashweho muri ibi bice n'ubundi. Rero umuyobozi w'aka gace yagiye agaragaza impungenge zo kuba nyine iyi mitwe nka M23 n'abazalendo ikomeje kugaragara muri ibi bice. Mu bigaragara aha ngaha itandukaniro ryaho, nk'uko uyu muyobozi yahoze abivuga, ngo abazalendo bo bari hafi mu nkengero z'ibi bice. Urumva hano muri parike y'igihugu ya Kahuzi-Biega, ariko M23 bo bari kure. Bishobora rero gutuma M23 igaba ibitero byo kwirukana abazalendo, bikaba ngombwa ko abaturage bahasiga ubuzima cyangwa bakanahunga. Yego, aha ngaho ubwoba bwo ntibwabura rwose, nawe ari wowe wabyumva. Muri Kivu y'Amajyepfo kandi abasirikare b'u Burundi bongeye guhemukira abanyamurenge bari baherekeje. Mwuka byaramwe ntibashimwa. Ibitangazwa rero ni ibihe. Amakuru aturuka i Uvira muri Kivu y'Amajyepfo avuga ko hari abanyamurenge bahagiriye ikibazo, ni mu gihe bafashwe na wazalendo, babakorera iyicarubozo ndetse babambura n'ibyabo, kandi bari baherekejwe n'abasirikare b'u Burundi. Ni amakuru yatangiye kuvugwa ku mugoroba wo kuwa 2 tariki 17 Kamena, aho avuga ko abo banyamurenge bafashwe na wazalendo bari baturutse indondo ya Bijombo bagana Uvira. Umutangabuhamya waduhaye amakuru agira ati hari abantu bari bavuye ruguru barimo abapolisi n'abanyeshuri, kandi bari bikoreye n'igipoyo cy'umurwayi. Igipoyo ni igicyugo. Ngo bageze ahitwa Kijaga bahagarikwa na wazalendo. Yakomeje agira ati barabafashe babajyana bari kubakubita, babagejeje kwa mwami niho batangiye kubasaka babambura n'utwabo. Muri bimwe bambuwe birimo amafaranga, imyambaro ndetse n'ibindi. Kimwe cyo abategetsi bo muri aka gace bahise bihutira kujya kubareba, nubwo nta kiratangazwa babamariye. Ati bamaze kubageza kwa mwami, abategetsi bajya kubareba. Bivugwa ko ubwo abo banyamurenge barimo basakirwa kwa mwami, urusaku rw'imbunda rwinshi rwarimo rwumvikanira i Kalundu haherereye hafi y'umujyi rwagati wa Uvira mu Kivu y'Amajyepfo. Urusaku rw'imbunda, amakuru avuga ko rwose ari wazalendo n'ubundi bari mu bikorwa byo kwiba, baza kumishwaho amasasu n'abasirikare ba FARDC, ubundi bakizwa n'amaguru. Ubwo abo banyamurenge bamanukaga Uvira bavuye ku ndondo ya Bijombo, bikoreye n'igipopo ngo cy'umurwayi. Igipoyo se ni igiki? Byavuzwe ko baje baherekejwe n'abasirikare b'Abarundi bakorera muri iyo misozi ya Uvira. Nyuma y'uko bageze mu Kijaga, wazalendo ngo bakabahagarika, bari abasirikare b'u Burundi ngo ntibasubiye kwegera ko aba banyamurenge ngo babavuganire nk'uko bari bemeye kubaherekeza.
Ibi rero ni bimwe kandi baherutse no kubakorera mu cyumweru gishize ubwo abasirikare b'u Burundi baherekezaga kandi abapolisi n'abanyeshuri bavaga hariya Uvira berekeze ku ndondo ya Bijombo bagera hano kandi mu Kijaga. Wazalendo baje kubahagarika babakorera n'iyicarubozo. Igitangaje za ngabo z'u Burundi ntizabafashije ngo zibatabare ahubwo zarihungiye ziriruka. Uvuga ari ingome zibabeshya ko zibarekeje zibarinde umutekano nta kibakoraho zagera kuri yaduyi zigashyira bugere. Muri Burasirazuba bwa Kongo abanyamurenge bamaze igihe barenganywa kandi barenganywa kenshi gashoboka, urumva bakarenganyirizwa iwabo bagakorerwa iyicarubozo rigakorwa na leta ya Kinshasa ariyo yo kubarengera. So hani rero bazira ubwoko bwabo bw'abatutsi bitubigarukaho kenshi, yaba igisirikare cy'u Burundi na Wazalendo ndetse na FDLR bakorana bya hafi n'ingabo za Congo FARDC, kandi buri ruhande rufite uruhare mu kugirira nabi abanyamurenge, kabone n'iyo bamwe mu banyamurenge bagikorera mu kwaha k'ubutegetsi bw'i Kinshasa. Mu banyamurenge mu by'ukuri barimo abaminisitiri muri leta ya Tshisekedi twavuga nka Muhoza Gisaro, barimo n'abajenerali nka Pacifique Masunzu, barimo nka Levis Rukema ndetse n'abandi bategetsi batandukanye, ariko ibi ntibibuza n'ubundi ko bene wabo batotezwa uko bwije n'uko bukeye manywa n'ijoro. Yego, ibi rero biri no mu byatumye rwose M23 twirwaneho byubura intwaro bahitamo kurwanya ubu butegetsi bw'i Kinshasa bubi, bakaba bagamije gushyiraho iherezo rya nyuma.